איר געדענקט עפעס פון דאוונען? עפעס? ניין. עטליכע ווערטער כאטש וואס. שמע ישראל. ווי? נאכאמאל, פאמעליכער. שמע ישראל. אבער מ'האט געזאגט שמע ישראל, ניין? מיר פלעגן זאגן שמע ישראל, און דאס אשכנזיס און זאגן שמע ישראל. דאס נאך עפעס דערמאנט זיך פון איך האב געענדיגט א העברעאישע גימנאזיע אין שאוול, איז מיר פלעגן זאגן ישראל, שמע ישראל, און און אמאל דאס איז געווען ווי ספרדית, ספרדית און אשכנזית איז געווען. ווי איז געווען ביי אייך אין שול? אינגאנצן ספרדית? ביי אייך אין גימנאזיע? ביי אונז אין גימנאזיע איז געווען אשכנזית. אשכנזיש? יא. איר געדענקט אביסל פון אשכנזיש לשון קודש? יא, איך געדענק, איך קען לערנען. און מדברת עברית? מדברת קצת, קצת. איך האב שוין אזויפיל יארן ניט גענוצט דעם לשון, אזוי אז איך געדענק, אבער אז איך זאל לייענען, פארשטיי איך אלץ, פארשטיי איך אלץ. איר געדענקט עפעס וואס מען האט געזונגען יענע יארן אין דער גימנאזיע? נו, אין גימנאזיע, פארשטייט זיך, געווען התקווה. זינגט פאר אונז התקווה ווי מען האט עס דאמאלס געזונגען. אוי, דאס איז א כל עוד. בלבב פנימה נפש יהודי הומייה ולכפתי מזרח צופיה. עיין לציון צופיה עוד לא. אבדה תקוותנו, התקווה הנושנה, לשוב לארץ ישראל, ארץ אבות. ירבה, ירבה דוד חנה אויף אשכנזיש און ירבה דוד חנה איז אויף ספרדיש. אז מען נוצט ניט אזויפיל יארן די שפראך, פארגעסט זיך אלץ. קען זיין אנדערע לידלעך איז געווען? הורא, א הורא פלעגט מען טאנצן, הורא, נו, די לידלעך האב איך שוין פארגעסן. וואס געדענקט איר פון דער גימנאזיע בכלל? פון ס'איז געווען א תרבות גימנאזיע? תרבות? א שאוול, ס'איז געווען אזוי, ביי די צוערשט איז די גימנאזיע געווען אין א מויער וואס האט געהערט דעם גביר פון שאוול פרענקל, פרענקל, דארטן איז געווען זיין פאבריקע פון שיך. און דארטן איז געווען א נו א פיליס ווי זיי. א טורם? א נו א שיינער מויער וואס ער האט געגעבן א מתנה דער שטאט דארטן צו עפענען א גימנאזיע. האט ביז מען וועט אויסבויען, נאכדעם האט מען אויסגעבויט אויף דברו גאס אין שאוול א מויער א גרויסן, און מ'האט אריבערגעפירט די גימנאזיע, אין די גימנאזיע האב איך געלערנט, אויף דברו גאס איז דאס געווען, דא איך האב געענדיגט א תלמוד תורה פריער, תלמוד תורה איז געווען א. אנפאנג שול, און נאכדעם איך האב געענדיגט די תלמוד תורה בין איך אריבער אין גימנאזיע אין דריטן קלאס גימנאזיע און כ'האב געענדיגט אכט קלאסן גימנאזיע. ביי אונז איז געווען א לערער אזא, דער דירעקטאר איז געווען רודניק. און נאכדעם איז געווען לעמכין דער לערער פון ליטוויש. חאצקעל לעמכין. חאצקעליס! איך האב אים געקענט זייער גוט אין ווילנע. מיין גוטער ער איז שוין ניטא. אבער ער האט געלעבט ביז 96 יאר אומגעפער, 97. יא, זייער א סימפאטישער, זייער א סימפאטישער און א גוטער פעדאגאג. ער האט מיט ביי אים האב איך געלערנט עטליכע יאר ליטוויש. אין שאוול. יא, איך בין אריבער, כ'האב גענדיגט די תלמוד תורה, בין איך אריבער אין פערטן קלאס גימנאזיע, אין פערטן האב איך 4 יאר געלערנט אין גימנאזיע, און דא האט זיך אנגעהויבן די קריג. נו, דו האסט ניט געענדיקט די גימנאזיע. כ'האב געמיינט, הא? די גימנאזיע האסטו ניט געענדיקט. מען האט דיך איבערגעפירט אין א אידיש שול. אה, ווען ס'איז געקומען די סאוועטן. די סאוועטן, יא. אין לעצטן נו יא, קלאס, ס'איז פארלעצטן. געווארן סאוועטיש, אבער איך האלט עס פאר גימנאזיע. און איר געדענקט וואס נאך האט מען געלערנט אין דער גימנאזיע? וועלכע? אין וועלכע שפראכן? ניין, וואס האט, וועלכע אידישע זאכן? פון העברעאיש, פון מ'האט געלערנט וואס? געשיכטע, תנך? יא, תנך, איז געווען א פרומער איד, א דיין פון, דאכט זיך איז ער געווען אין בית מדרש האפענבערג איז געווען די פאמיליע זיינע, א איד מיט א בארד, ער האט געלערנט ביי אונז תנך, פריער חומש און נאכדעם תנך, ער האט ביי אונז געלערנט, נו, און אזוי איך האב געענדיגט די העברעאישע גימנאזיע אין שאוול, ביי אונז לעמכין איז געווען אויף ליטוויש דער לערער, און נאכדעם איז געווען קאפלאן איז געווען אויף מאטעמאטיקע, געווען אסאך לערער, אבער אלץ איז געווען אויף העברעאיש, אלץ אויף עברית. לעמכין איז געווען אזא, האט ער געלערנט, איז געווען אויף פיזקולטור, ניין, לעמכין איז געווען אויף ליטוויש, אויף ליטוויש, זייער א גוטער לערער, זייער א סימפאטישער. ווי האט אויסגעזען לעמכין? ניט קיין הייכער, נו, מיט א טשופרינע, און זייער א סימפאטישער מאן, אסאך גימנאזיסטקעס זענען געווען פארליבט אין לעמכינען. און דערצייל וועגן דעם מאטעמאטיק לערער. וועגן מאטעמאטיק לערער דערצייל. אווערבוך איז געווען דער מאטעמאטיקער. ווער איז דאס געווען? אווערבוך. ווער איז אווערבוך? אווערבוך איז געווען א ריזשער און זייער האלד געהאט פרויען. מאלאדיעץ! א ווי זאגט מען דאן זשואן, א דאן זשואן. ער האט געהאט א פרוי, ער האט געהאט צוויי קינדער, די פרוי ביי אים געווען א צאן טעכניקער, צו א צאן דאקטערשע, א צאן דאקטערשע, א צאן דאקטערשע מסתמא, ער איז געווען דער אווערבוך איז געווען א ביי אונז האט מען געזאגט א קנאפל דרייער, ער האט זייער האב געהאט אוכאזשעווען פאר שיינע מיידלעך, פאר שיינע פרויען, פרויען איבערהויפט פרויען פון די הייכע פענסטער האט מען ביי אונז געזאגט, פון די הייכע פענסטער פלעגט ער האבן, נו, די ווייבער, די מענער זענען געווען פארנומען מיט די ביזנעס, און די ווייבער האבן ניט געהאט וואס צו טאן, פלעגט ער קומען דער אווערבוך, פלעגט מיט זיי גיין אין שפאצירן, גיין אין פארק, און גיין אין מסתמא אין טעאטער צוזאמען, אט אזוי. אין טעאטער? דער מאן איז ניט געקומען מיט א לאם? יא. ניט געקומען? ניין. און די ווייב זיינע. איז געווען א צאן דאקטארשע אברבוכ'ס איז זי געווען, ער האט געהאט א זון מיט א טאכטער, מיטן זון האב איך געלערנט אין איין קלאס, שורקע אברבוך, שורקע האט מען אים גערופן, פארוואס שורקע ווייס איך ניט. אביסל א ווילדער, א ווילדער, א ווילדער יאט, ניט אלעמאל, נו, א פרייליכער אזא, זיך האבן האר צו טשעפענען מיט מיידלעך, ציען פאר די צעפלעך, ווי מען האט דער שורקע אברבוך, און דער פאטער איז געווען אברבוך דער לערער פון מאטעמאטיקע, דער פאטער, און די מוטער איז געווען א צאן דאקטארשע. נאָר זיי האָבן ניט גוט, דער פֿאָטער איז געווען אַ לאָוועלאַס, ווי מע זאָגט, איז האָבן זיי ניט גוט געלעבט צווישן זיך, איז זי געווען, זי געווען די צאָן-דאָקטאָרשע, און ער איז געווען דער לערער בײַ אונדז. ער איז געווען אַ מיאוסער, אַ ריזשער. מיט זומער שפרענקלעך אסאך, אבער א קאפ האט ער געהאט א גוטע, מאטעמאטיק א מאטעמאטיק, און א קנאפל דרייער, אלע שיינע ווייבלעך, אלע ווען פלעגט ער אוכאזשעווען פלעגט ער יא. און דערצייל וועגן א שורקע, שורקע דער זון, שורקע אברבוך איז מיט מיר אין איין קלאס געלערנט, איז ער פונקט ווי דער טאטע אויכעט, פלעגט ער זיך ציען די מיידלעך פאר די צעפלעך. Мам, ты мне рассказывала, как у вас в классе была такая девочка, ей очень тяжело давалась математика. Помнишь, как это был эпизод? Ну? Но с учителем математики. Не помнишь, ты рассказывала? Ну что-то... Я уже не помню. Ну, ей тяжело было заниматься. Ну так что? Ну так вот был какой-то эпизод такой интересный. Не помнишь? Не помню. זיך דערמאנען אן אנדער עפיזאד. יא. איך געדענק אבער ניט אלץ. דערציילט נאר וואס איר ווילט, וואס איר אליין ווילט דערציילן פון אמאל, פון שאוול. נו, שאוול האט זיך גערעכנט די צווייטע שטאט נאך קאוונע. געווען א פיינע שטעטל מיט אסאך אידן, אידן האבן געפ, נו, דער עיקר אידן פלעגן פארשטייט זיך פירן דעם האנדל, די גרויסע סקלאדן מיט די קראמען, איז געווען אין גרעסטן טייל אידישע, ווייל דער ליטווישער פויער איז נאך געווען ווי מען זאגט טריי אינגאנצן, ער האט זיך ניט געוואוסט ווי צו פארנעמען מיטן האנדל אזוי ווי. ווי האט מען זיך צוזאמען געלעבט? נו, נישקשה מען קען זאגן, קיין פאגראמען איז אין שאוול ניט געווען, ניט געווען, און אבער ווייסטו דאך אז דעם אידן האט מען ניט האלט אזוי. א דינסט פלעגט זיין א גויע האט מיר האבן געהאט ביי אונז אין פאמיליע געווען איך בין געווען די עלסטע און איך האב נאך צוויי ברידער איינער גאט צו דאנקען לעבט נאך אין אמעריקע, און איינער איז אומגעקומען אין די קריג מיט דער מאמען, מיט דער מאמען אוועק אין לאגער און אומגעקומען, און דער מיטלסטער איז דער ברודער לעבט איצט אין אמעריקע. ער שרייבט מיר אבער זייער זעלטן, זייער זעלטן. נו. און דערצייל וועגן שאוול, דערצייל ווי איז ביי אייך געווען. וואס? נו אין שאוול, ווי איז געווען ביי אייך? אין שאוול? יע, אין אייער פאמיליע. אין שאוול אין אייער פאמיליע האט מען געפראוועט די יום טובים? למשל פסח? קיין סדר ניט. ניט געווען קיין סדר. ניט געווען. מיין פאטער איז געווען א אטעאיסט. ער פלעגט פארן אום שבת, נאר ער איז געווען זייער א גוטער מענטש, זייער א גוטן. אלס מענטש איז ער געווען זייער גוט, נאר ער איז ניט געווען קיין פרומער. ניט פרום, אבער יום טובים האט מען ניט געפראוועט סייווי? גארניט? ניין, ניין, קיין סדר האבן מיר ניט געפראוועט. די באבע געווען א פרומע? די באבע גאלדע? די באבע גאלדע געווען א פרומע, יא. איך פלעג גיין מיט איר אין בית מדרש און שטיין לעבן איר און לייענען פון סידור. אויף לשון קודש צי אויף אידיש? אויף לשון קודש. איך האב געענדיגט די העברעאישע גימנאזיע, אז איך האב געקענט גוט לשון קודש, און איך קען נאך איצטער אויכעט, אבער ס'איז שוין אסאך פארשטייט זיך אוועק אזויפיל יארן וואס איך נוץ ניט די שפראך, איז פארגעסט זיך. און א יום טוב פורים האט מען געהיט אביסל? אין פורים פלעגט מען פראווענען מאסקאראדן באלן זייער אסאך, פלעגן זיין קלובן, פלעגן זיין אין גימנאזיעס, אין א שול וואו געווען. ס'איז געווען אסאך אידן אין שאוול, און מען פלעגט פראווענען יום טובים, און אויף פורים פלעגט זיין אלעמאל א פורים באל. ס'האט געלעבט אין שאוול ניט שלעכט, מען קען ניט זאגן קיין גרויסער אנטיסעמיטיזם פארשטייט זיך איז געווען, אבער ניט אויף אזוי פיל אז מען זאל דאס פילן, מען זאל פילן. אייער גימנאזיע האט זיך גערעכנט א ציוניסטישע? יא. פון וועלכע ציוניסטן? ס'איז געווען פארשיידענע. אה, ווער געדענקט עס, איך ווייס הגימנסיון העברי בשאולי, דאס ווייס איך, אבער ס'איז געווען ביי אונז ציוניסטן און די ווי מ'האט זיי גערופן נו פאשיסטיש אזוי. בית"ריסטן. בית"ריסטן, בית"ריסטן. ווער זענען געווען פאשיסטן? די בית"ריסטן? יא. פון וועמען האבן זיי געהאלטן? פון זשאבאטינסקי? יא. און פון וועמען האט מען געהאלטן ביי אייך? אה, ווער דאס געדענקען געווען, געדענק שוין ניט ווער איז געווען. ביי אונז אין גימנאזיע וואו איך האב געלערנט איז געווען פארשידענע פארטייען, ס'איז געווען וואס האבן געהאלטן פאר בית"ר, און ס'איז געווען וואס האבן געהאלטן פאר ווי האט ער געהייסן א סאציאליסט. דערצייל וועגן דער דאטשע ווי איר זייט אין זומער געפארן. וועגן דעם זומער ווי איר זייט אויף דאטשע געפארן. וואו זייט איר געפארען אויף דאטשע זומערצייט? זומערצייט פלעג מיר פארן הינטערן שטאט 20 קילאמעטער. וואו? געהייסן פאגעלאווע, פאגעלאווע איז געווען דארטן געווען א אזערע וואו מיר פלעגן גיין זיך באדן.